Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 30 Me, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lakour in ordonnen ki sa zonm ki sispe dan ka lanmor sa pti fi 3 an ki ti arive anviron 2 semenn pase, i rimann ankor. Trwa zonm i an detansyon lapolis pandan ki lanket i kontinyen dan sa ka posesyon ilegal zarm lo Praslin. Touzour dan bilten, group zofisye lapolis e sivilyen i ganny remersye pour travay ki zot in fer pour ed en koup Belz ki ti ganny vole pandan ki zot ti isi Sesel lo vakans. Osi dan bilten, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i lans en seri aktivite pour Festival Zanfan pandan mwan Zen. Annou vwar bilten an detay. Lakour in ordonnen ki Viraf Wadia e Rikael Moll i rimann ankor, me ki prosekisyon i bezwen donn ladefans bann dokiman neseser apartir 13 Zen e sispe dan ka mert sa pti fi 3 an ki ti mor 2 semenn pase, in repas ankour bomaten e pou rimann pour ankor 14 zour, antretan ki lapolis i kontinyen son lanket. Sa zonm ki lapolis in arete konman sispe dan lanmor en pti fi 3 an ki ti arive le 16 Me, sa anviron 2 semenn pase, in pas ankour kot Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in dakor avek demann prosekisyon pour ki sa sispe i rimann pour ankor 14 zour. Toudmenm, okenn rapor medikal, letopsi ouswa rapor sosyal pankor anmennen devan Lakour. Ni prosekisyon, ni ladefans napa sa bann dokiman. Sef Ziz Govinden in la dir ki toulede kote i bezwen resevwar sa bann dokiman avan ki sa ka i mansyonn ankor dan 2 semenn. E dan ka soupsonnen blansisaz larzan, Viraf Udwadia ek Rikael Moll osi pou reste lo rimann. Semenn pase, avoka Basil Hoareau ti'n obzekte demann prosekisyon ki son bann kliyan i rimann ankor, an dizan ki prosekisyon pe zis esey rod letan pour fini son lanket. Ziz David Esparon in toudmenm akord demann prosekisyon e sa de akize pou reste an detansyon lapolis. Le de lot akize, Muriel Albert e Timothée Morin, i ankor lib, avek bann menm kondisyon ki dernyen fwa. Sa i raport kordgard pli pros tou le semenn e donn zot dokiman vwayaz. Antretan, ladefans in fer demann ki lefe ki prosekisyon in fini aret sa kat akize, e sa zot osi, ki zot bezwen pare pour donn tou bann dokiman neseser avek ladefans pour ki zot kapab mont zot ka. Ziz Esparon in agree e ordonnen ki apartir le 13 Zen, bann dokiman i bezwen ganny donnen, vi ki i pa anvi ki okenn ka i tarde san okenn nesesite. Avoka prosekisyon, Nisa Thompson, in toudmenm dir ki annan bokou dokiman ki prosekisyon pa pou ankor fini donn tou avan le 13, e ki dapre lalwa, i annan ziska 14 zour avan ki ka i konmanse pour donn tou dokiman, e ki la alor, ladefans pa pou kapab met presyon lo li. Toulede ka pou repas ankour le 13 Zen. Trwa zonm sorti Anse Boudin Praslin pe rimann pour 14 zour konman sispe dan posesyon zarm e aminisyon. Osi dan Lakour Siprem ozordi, i annan sa ka ki enplik cryptocurrency, e dan Lakour Konstitisyonnel, en ka ki konsern sa koup Valabhji. Dan sa ka zarm, Lakour ti aprann avek avoka biro Attorney Zeneral ki ti pe reprezant lapolis, ki de dan sa trwa sispe ti pe rod lavant pour zarm, tandis ki sa trwazyenm, li ki ti konnen kote zarm i ete. I ti ganny arete par ranforsman lapolis sorti Mahé e i ti volonter pour montre kote zarm i ete. En AK-47 ki ti dan valiz zonn avek magazin ki ti ranpli lanmwatye avek vre bal e osi en fizi pwason, zot ti dan en landrwa bwaze lo en propriyete prive ki pour enn dan sa sis sispe ki an detansyon pour fer konplo pour enport drog dan pei. Lapolis in donn plizyer rezon akoz pa kapab larg zot lo kosyon, tel ki zot kapab enterfer avek levidans e temwen, ki lapolis i bezwen fer plis lafouy lo sa propriyete e lezot landrwa lo Praslin pour posibilite ki annan lezot zarm, ki lapolis i bezwen rode si napa zarm ki'n deza fini vann, e ki zot bezwen kestyonn sa sispe ki annan sa propriyete. Sa ka i retourn ankour le 13 mwan prosen. Touzour dan Lakour Siprem, dan sa ka larzan cryptocurrency, Lakour in aksepte demann prosekisyon pour rimann sa 14 sispe pour ankor 14 zour. Lapolis i dir i bezwen kontinyen fer lanket pour deside lekel ki pou ganny large parmi zot e bann ki pou ganny sarze. E Lakour Konstitisyonnel pou donn en desizyon lye avek sa ka kot sa koup Valabhji pe demann Ziz Boram e Ziz Esparon pour pa ekout zot ka. Zot in anmenn en lobzeksyon preliminer dan sa menm ka, lobzeksyon ki Ziz Carolus pou donn desizyon lo la le 27 mwan prosen. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in anonse ki byento pou annan sanzman dan serten bann benefis ki Lazans Proteksyon Sosyal, ASP, i donnen. In fer sa lanons pandan rankont piblik ki fek fini en pti pe letan pase avek bann zabitan Takamaka, letan en zabitan ti demann kestyon lo lasistans ki en travayer i gannyen letan in sibi en blesir oubyen malad grav, e ki fer li absante dan louvraz pour en long letan. Lezot size ki Prezidan e bann zabitan sa distrik in diskit lo la, i enkli proteksyon lanvironnman, ledikasyon, lasante, lakaz e later, parmi lezot. Letan en dimoun i travay, kot dan son landrwa travay i donn li 51 zour pour li pa exceed, konmsi si i annan konze dokter. Be konmsi bann dimoun ki ganny bann blesir grav, pa kapab travay, parey mwan, mon ti involve dan aksidan le 31 Mars, ziska la mon dan konze dokter, mon pa kapab travay. Prezan mon pe war mwan, zis mon bann konze, mon bann PH, mon pe bezwen donnen akoz pour mon pa al pran larzan sa 25 roupi kot sosyal. Konmsi letan ou pe gete bann madanm, i sorti maternite, zot ganny zot 4 mwan konze, zot pa kas nanryen, zot kapab travay, fer tou zot keksoz zot menm. OK, Msye Louise, mon krwar ou'n remarke pour dir bann madanm pe reazir avek sa ki ou'n dir. Parski bann madanm pa kontan ditou sa ki ou'n dir. Lo kote dimoun ki ganny injury dan travay, mon anvi dir avek ou, Msye Louise, ki gouvernman in realize ki pour dir sa larzan ki anba ASP zot gannyen, i pa sifizan souvandfwa pour tenir sa dimoun. So, a ler aktyel, sa benefis i parmi enn sa bann benefis ki nou pe revize. Nou pe osi reviz benefis pour bann zanfan ki bann semi-orphans, bann orphans, ek en seri lezot benefis. Mon ti la 2 an pase, letan zot ti fer EIA pour sa proze Lentandans. E mon vwar dan en fason ou lot, zot pa'n respe sa ki mon vwar, akoz mon la toulezour, ki, you know, bring the environment to the hotel, not the hotel to the environment. I annan en pe dezord, silvouple. Mon krwar nou devret get ladan plis, akoz nou bote natirel dan nou pei pe ganny konpromiz. Nou bezwen toultan mazinen ki zabitan Takamaka, i pou toultan annan en say. Zot pou toultan annan dernyen parol lo bokou sa bann devlopman. Pour le moman, sa ki mon kapab dir avek zabitan Takamaka, se ki napa okenn plan ki'n ganny soumet, napa okenn plan ki'n ganny diskite avek gouvernman, me selman apre tou, se pa gouvernman ki donn lotorizasyon, akoz i annan en lotorite planning. Me dan sitiasyon Grand Police, i pou toultan bezwen retourn kot zabitan. Si demen sa propriyeter i anvi vin fer en devlopman, akoz i konsern en beachfront property, akoz i konsern en lanmar ki annan valer, gran valer lanvironnman, akoz i konsern en landrwa kot ki annan enn de bann plan andemik, tousala i pou bezwen retourn devan zabitan Takamaka. Mon pe pran en legzanp, parey lo mon fiy in fek fini lekol biznes. Prezan, i pe espere pour li al liniversite. If I'm not mistaken, koriz mwan si mon mal, zot pa kapab al anploye, e en landrwa pa pou pran zot pour 8 mwan, 9 mwan. Mon sizesyon i ki si Minister Ledikasyon i kapab, vi ki ler bann zanfan pe fini lekol Desanm, or ler Zanvye, Fevriye, manrmay in vin fer laplikasyon liniversite, ou kapab pran sa bann zanfan, met zot dan bann lenstitisyon, zis pour anpes zot asize dan lakour pour zot stale ziska Septanm. Bidze kot i konsern swa goods and services oubyen bann salaries and wages, tou sa bann keksoz, avek sa progranm, avek IMF, nou annan nou bann serten plafon ki nou pa kapab depase. Me selman mon konpran ou antyerman, ki pour dir i kapab annan serten bann landrwa kot sa bann zenn i kapab ale, spesyalman kekfwa pour zot aprann en pe plis osi tou dan sa metye ki zot pe al pran. Eskize. Prosen rankont piblik ki Prezidan pou fer demen 5 apremidi, i Anse Royale dan auditorium Liniversite Sesel. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, i dir lakantite travayer etranze ki dan pei san en permi travay in diminyen konsiderableman tou dernyerman. Minis Fonseka ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal ozordi. Enn bann kestyon ti konsern mekanizm ki son minister pe met an plas pour pli byen detekte bann travayer etranze ki napa en GOP. Larepons sa kestyon ti donnen par Sef Zofisye Imigrasyon, Ericka Dufresne, ki ti note ki i annan an se moman 258 travayer etranze ki zot permi in fini ekspire, zot pa ankor kit pei. Bann rezon pour sa i varye. Bann ka ki nou apel trafik imen, bann ka sispe trafik imen, an se moman i annan 11 ka ki pe ganny investigated. Bann grievance ki'n ganny mete kot Tribinal Lanplwa, i annan 51. I annan, an se moman la, ozordi, i annan 277 laplikasyon ki'n ganny depoze pour renouvleman permi kot Departman Imigrasyon, savedir bann laplikasyon ki nou pe travay lo la kouraman. Nou annan nou kat travayer etranze ki pe esper prosedir pour zot ganny repatriye. Nou annan de travayer etranze ki dan prizon, in ganny enkarsere, e nou annan de etranze ki lo rimann. Savedir, ler nou pran kont tou sa bann ka, statistik anplwaye ki ankor dan pei e ki anplwayer pa ankor vin fer prosedir renouvleman zot permi kot imigrasyon, ozordi i 258. Departman Imigrasyon in dir ki zot sistenm elektronik ki an plas an se moman i fer li fasil pour zot konnen lekel travayer etranze ki zot viza i ekspire e ki ankor dan pei. Nou annan en sistenm deteksyon an plas, e sa i enkli sirveyans elektronik. Sistenm imigrasyon i kapab fer nou konnen lenstans ki en permi in ekspire. E menm i kapab fer nou konn en mwan davans kantite permi ki pe al ekspire. Par egzanp, nou kapab konfirmen ki depi yer, Lendi le 29 Me, ziska le 31 Desanm 2023, pou annan 7517 permi ki pou ekspire. E lo kestyon ki fason imigrasyon i ganny lenformasyon lo bann endividi, premyerman, sa bann anplwaye ki ganny afekte, i annan ki pran kontak avek imigrasyon, si zot permi in ekspire e zot anplwayer pa ankor al devan pour renouvle, zot fer konplent avek imigrasyon. I osi annan manm piblik ki apros imigrasyon avek lenformasyon. Apre, i annan sa ki nou dir spot check par travayer imigrasyon. Dan ka kot en travayer etranze i ankor dan pei avek en viza ki'n ekspire e kot lafot i tonm lo anplwayer, i annan mezir ki imigrasyon i pran. Par egzanp. Premye lye, napa nouvo GOP ki ganny aprouve ziskan aryeraz i ganny peye. Aryeraz, i annan de vole ki nou track aryeraz. I kapab en lemoman ki sa anplwaye i pe kit pei. Ler i kit pei, la nou fer kalkilasyon kantite ki sa anplwayer i drwa lo sa permi. Savedir sa kalkilasyon i pour dat ki sa permi in ekspire ziska dat ki sa etranze i kit pei. Sa kalkilasyon, lemoman sa anplwaye i kit pei, nou notifye sa anplwayer an ekri, nou fer li konnen ou travayer in kit pei, i annan tan larzan ki ou sipoze settle kot Departman Imigrasyon. E dan nou let osi nou fer li, nou kosyonn li pour dir ou pa pe ganny okenn nouvo permi kot imigrasyon tan ki ou pa settle ou bann travayer etranze ki'n ale lo permi ki'n ekspire, e menm si ou annan travayer etranze ki ankor dan pei, ki ou pa ankor fer prosedir pour renouvle zot GOP. De son kote, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir ki avek 258 ka kot travayer etranze napa en viza, i kanmenm en progre remarkab konpare avek ler zot ti fek konmanse, sa sif ti 4 a 6 mil travayer ki ti san en permi travay. Minis responsab pour spor in dir ki ex-biro foutbol NSC ki sitye kot Stad Popiler pa pe ganny lwe pour fer en bar. Minis Marie-Céline Zialor ti donn sa leksplikasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, swivan en kestyon ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti demande. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti demann son PNQ pour klarifye si lasosyasyon rugby ki'n ganny en bay lo ansyen biro foutbol kot NSC pour permet annan lavant lalkol. Eski Minis i kapab dir Lasanble si ex biro foutbol NSC ki sitye kot Stad Popiler pe al ganny lwe pour fer en pub oubyen bar, e eski Minis i kapab dir nou lekel ki pe antreprann sa kalite devlopman? Larepons i senp, non. Sa landrwa pa pe al ganny lwe pour fer en bar e napa okenn devlopman ki pe al ganny fer laba. Minis Zialor ti eksplike ki se lannen pase ki lasosyasyon rugby ti ofisyelman fer demann pour ganny lwe landrwa ki apel Clubhouse kot Stad Popiler. Sa lasosyasyon ti pou mentenir sa landrwa pour zot servi pour zot bann seminar, formasyon ek bann meeting avek zot bann manm e lezot kominote sportiv. Ti annan en meeting ki Minis Zialor ti fer avek lasosyasyon rugby. E apre sa meeting, negosyasyon ti ganny fer avek Federasyon Rugby pour ki NSC i donn federasyon en lease ki date le 1er Me 2023. E Mr Speaker, dan sa lease napa okenn referans avek okenn aktivite biznes tel ki en bar. Annefe, i annan en clause dan sa lease ki anpes fer okenn biznes, okenn nwizans, okenn aktivite ilegal e okenn aktivite ki kree disturbance e domaz dan sa landrwa. Mersi. Swivan larepons Minis Zialor, zis bann manm US ki ti demann leklersisman. Eski Minis i kapab konfirmen si in annan lakonpannyen lalkol ki'n fer vizit dan sa landrwa pour devlop sa landrwa konman en bar ouswa en pub, parey kestyon in ganny demande? Si i annan okenn vizit par okenn lakonpannyen lalkol, sa i depan lo sa federasyon, lasosyasyon. Mon pa konnen si i annan sponsor, akoz nou'n fini, parey dan Cabinet, dir ki bann lakonpannyen lalkol ki pe sponsor bann aktivite sportif, si i pou fer son meeting, nenport ki meeting ki'n fer la anndan, Mr Speaker, nou pa okouran son meeting, nou okouran nou lease e ki i sipoze fer dan sa landrwa. Eski Minis i kapab fer Lasanble konnen si Federasyon Rugby, petet atraver NSC, in apros lakonpannyen lalkol, akoz Prezidan i dir nou lalkol i adiksyon nimero 1. E la ou pe dir lalkol i kapab sponsor sports. Mersi. So, Mr Speaker, so kote nou pe ale ek tou sa bann zafer? Avan sa, sa landrwa ti pe ganny servi pour store bann lekipman osi, as well. E ti osi annan en dimoun, bann dimoun ki travay avek, mon krwar, Federasyon Atletik, ki ti pe okip sa landrwa, e ti annan dimoun la. OK? Ki pou arive avek sa storage lekipman? E ki pou arive avek sa bann dimoun ki ti sa landrwa? Ladan ti annan bann keksoz lofis avek WADA, ki Lasosyasyon Antidopaz, ki negosyasyon, vwala, ki ti ganny fer, ki zot still ganny landrwa pour zot kapab ganny zot lofis. E wi, tou larestan, mon repet ankor, larestan sports pour servi sa landrwa i kapab servi. Antretan, Lasanble in konmans deba lo en mosyon par MNA pour Au Cap, Kelly Samynadin. Sa mosyon pe demann paran pour angaz seryezman dan konversasyon avek zot zanfan konsernan zot konportman, avek bi amelyor e anrisi lansennyman avek laprantisaz dan lekol. Deba lo sa mosyon pou kontinyen demen e Lasanble pou osi konsider prozedlwa demen i fer provizyon pour aboli lalwa lo Konsey Nasyonal pour SIDA. Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde in zwenn e remersye en group gard e sivilyen ki ti ed en koup Belz ki ti ganny vole pandan ki zot ti lo vakans isi de semenn pase. Sa lensidan ti arive Dimans le 21 Me, kot lans Anse Gaulette, kot en zonm ti kas loto sa de touris e vol zot propriyete. Laila Lalita, enn sa touris ki ti ganny vole, ti remersi lapolis pour zot travay ki zot ti fer apre zot in ganny vole. Sa ti arive de Dimans pase, le 21 Me, letan zot ti lo lans Anse Gaulette e en zonm ti kas zot loto e vole. Lapolis in idantifye sa voler e zot in travay pour retrouv preski tou posesyon sa koup ki ti ganny vole. Minis pour Tourizm ek Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in dir ki sa travay in ede pour asire ki repitasyon Sesel pa ti ganny andomaze e ki aksyon parey sa vole i annan en gran lenpak negativ lo lendistri tourizm e lekonomi pei an antye. Mon ti oule personnelman zwenn zot pour mwan eksprim mon remersiman pour travay ki zot in fer. I ti en ka partikilye E la mon'n war kot vreman i annan en kolaborasyon, zot in azir vit, e zot kapab en pe, si oule, sov loner Sesel e sov sa lendistri tourizm. Vreman mersi. Mon sagrinen par sa lensidan, parski malgre nou'n kapab detekte e rekouver propriyete sa madanm, lefe i reste ki annan en vol ki'n arive kont en touris. E mon pa arete dir Ankouri ki tou Seselwa i bezwen ganny konsernen par sa lendistri touris. Tou dimoun i bezwen konsernen. E zot bezwen konpran enn fwa pour tou ki sa i nou lendistri prensipal. E nou pa kapab pran delo so aroz lo nou pye diri. Nou pa kapab. Nou'n war ki rezilta in annan pandan COVID, ler touris pa ti pe vin Sesel. Nou war ki lekonomi i azenou. Fodre ki Sesel i ganny sa repitasyon, i kontinyen mentenir sa repitasyon ki en destinasyon ki safe, ki dimoun i zanti, me ki dimoun i kapab vini pas son vakans trankil e ale. Parmi lekip ki ti ed sa koup, ti annan senk zofisye dan brans PSSW, set lezot zofisye lapolis, en zofisye prizon ki ti donn sa koup manze pandan letan ki zot ti napa larzan, de travayer lotel Kempinski, e en drayver taksi ki ti ed lapolis dan zot lanket. Pandan sa seremoni, minis ti donn sak zofisye e sivilyen en tokenn apresyasyon. Mon vreman kontan akoz i fer premye fwa ki pour en travay ki nou'n fer, nou'n ganny apele kot en minis pour nou ganny en commendation, en award konmsi pour sa. E nou vreman satisfe, nou kontan, nou ti a kontan ki tou piblik e tou dimoun i war pour dir, apresye travay ki nou fer. Kot nou fer byen, pa kritik nou, kontinyen apresye nou. Chairman Board Fon Pansyon Marc Hoareau i dir ki Board pa okouran okenn ka koripsyon e frod dan Fon Pansyon. In dir ki bann remark par serten endividi par rapor avek tranzaksyon dan lavant par dan lakonpannyen Seychelles Breweries ki Fon Pansyon i annan, ti senpleman en desizyon stratezik ki ozordi pe aport benefis. Fon Pansyon i annan par dan diferan lakonpannyen lokal ki osi enkli Cable and Wireless e SACOS. An 2005, i ti aste par dan lakonpannyen Seychelles Breweries pour en lavaler 60 milyon roupi e dapre son rapor lannen pase, Fon Pansyon in kolekte 26 milyon roupi dividend lo par ki i annan dan Seychelles Breweries. Shares of Seybrew ti belong to en Swiss person, e li ti anvi vann son shares. Prezidan Mancham sa letan, ex-Prezidan Mancham, ti en broker pour vann sa shares. Lekel sa shares, mon krwar zot kapab gete lekel, mon pa bezwen mansyonn son non. E li, ler in fini aste sa bann shares, in vire, in vann ek Fon Pansyon. E mon krwar ozordi, zot a war, si ou get Seybrew ozordi, it was actually a good investment. At that time, ler nou aste shares dan lakonpanni, speculation. Cable and Wireless, zot in dir ti annan fraud. Be si ti annan fraud, ti en speculative fraud. Be nou konman en board, e sa bann dimoun in fer zot due diligence lo konbyen sa lakonpanni i vo. E ler ou pe aste shares ozordi, si ou ale ou aste en share Seybrew ozordi, i dir ou, what's the share of Seybrew ozordi? Lo la, i met, mon pa konnen konbyen share. Konbyen? 80 rupees a share. 83 rupees a share. E si ou annan 10,000 shares, ou anvi vann, ou dir ou le 90 rupees. E nou, nou annan sa lenformasyon. It's actually a pretty good risk. Si ou vann pour 75, nou pou taye, nou pou aste. Me it is possible that somebody pays more for a share than what it's worth. But you need to look at the return. Long term, nou Fon Pansyon, nou pa pe aste shares pour nou ganny dividends demen maten. We're looking at it for long term. All these companies ou war anler, the public companies prezan, okay? Seybrew is Diageo. Diageo pa pe fer fraud because it's a public company in Ireland, in UK. E SACOS is local, owned also by Mauritian company ki lo stock market. Cable and Wireless in al lo stock market, lo merge, lannen pase, and you can see the value. It's doubled. So, ozordi, in hindsight, si ou gete, was the investment in Cable and Wireless a good investment? Ozordi ou kapab dir, yes, it was. Selman dan National Assembly, a few years ago, an 2019, ti dir non. Ti dir ti annan fraud, ti annan isi, ti annan laba. Be si ti annan fraud, it's not the Board of Trustees should look at it. It's ACCS. Sa interview avek Fon Pansyon pou dan progranm News Extra lo SBC 2 tanto 9 er, osi dan progranm News Extra tanto pou annan rankont ki Minis responsab pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in annan ozordi avek en group gard e sivilyen ki'n asiste dan en ka vol lo en koup Belz, e osi dan progranm pou annan interview avek Chairman Komite Lasanble Nasyonal lo en rankont ki'n fer yer lo maladi transmisib, drwa lasante prodiktiv e seksyel. Bann diferan partener, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in met ansanm en seri aktivite pour Festival Zanfan pandan mwan Zen. Bi sa festival se pour donn zanfan en lavwa, osi byen ki selebre zot talan. Louvertir sa festival pou fer sa Vandredi le 2 Zen, kot lekol primer Anse Royale. Enn parmi bann aktivite ki pou annan dan louvertir Festival Zanfan i en legzibisyon ki lapolis in organize atraver son unit proteksyon zanfan e fanmir. Sa i avek bi sansibiliz bann zanfan lo labi. Pour zot konnen ki mannyer zot pou kapab defann zot lekor en pti pe letan bann labi konsernen, eksplik zot en pti pe ki kalite labi ki annan an se moman, e parey nou tou nou konnen, labi zanfan i pli ale, i vin en pti pe alarman, e i bokou. E nou bezwen montre zot en pti pe bann lefe, e menm bann konsekans ki arive dan letan labi. Lenspekter Labiche i dir ki zot pou organiz en lot legzibisyon lo en pli gran lanpler pli tar pandan mwan Zen pour kontinyen sansibiliz zanfan e manm piblik an zeneral lo labi zanfan e son konsekans. Zidisyer osi ki biro Attorney Zeneral pe osi organiz aktivite pour bann zanfan dan kad zot festival pour sansibiliz zot lo zot drwa e montre zot mannyer sistenm zidisyer osi byen ki lakour i marse. Vandredi le 16 Zen, nou pe envit en group zenn ki NCC pou fer seleksyon. E zot pou fini fer en vizit gide kot Palais de Justice. So sa i pou montre zot en pe bann departman, kote ki nou gard file, koman nou fer lendepandans zidisyer. E apre sa, nou pou fer sa ki nou apel en hot seat. So sa i en forum kot bann zelev pou kapab demann kestyon avek Chief Justice. E sa i pour tou size ki zot le demande, si zot le konnen koman sistenm i marse, ouswa si zot annan bann kestyon en pe difisil lo drwa zanfan, zafer ki pe pase lakour avek bann case ek zanfan, zot kapab demande e zot pou ganny larepons avek CJ direkteman. E sa se pour ankouraz dyalog ouver, pour ki zanfan i konpran ki sa bann enstitisyon i la pour zot osi, i pa zis pour prosekit kriminel, i osi la pour defann drwa zanfan. Pastoral zanfan ki tonm anba Legliz Katolik pe ankouraz paran pour akonpanny zot zanfan pandan bann aktivite zot anvizaze fer. Le 3 Zen Pointe Larue, nou pou annan lanmes 9 er bomaten, e sa apre lanmes nou pou annan bann aktivite ki pou deroul lo laplenn Pointe Larue ziska 3 er apremidi. E osi ansanm avek partenarya avek NCC, nou osi nou ganny envite pour sa aktivite ki pou fer le 10 Zen lo stadium, ki pou en sport aktivite osi, nou pe ankadre bann zanfan ki dan mouvman Kids for Christ. Epi le 24 Zen osi, nou pou asiste NCC avek bann manrmay ki dan pastoral zanfan Praslin avek zot aktivite sport. So la i en sans pour lezot zanfan osi kapab partisipe dan sa bann aktivite. Konpetisyon ladans Kanmtole osi ki Sant Romans i parmi bann aktivite ki Konsey Nasyonal pour Zanfan in organize ansanm avek Departman Kiltir dan kad selebrasyon zanfan pandan mwan Zen. Kanmtole ki nou pe fer pour manrmay primer, right? En konpetisyon romans ki nou pe fer pour manrmay segonder. OK? Nou fer sa pour manrmay primer, si ou le, akoz zot ankor zanfan, i fasil pour zot aprann. Sa ki zot aprann la, zot grandi avek. Avek manrmay segonder, pour zot kapab fer en pti resers, revwar romans e aprann li. Nou pe osi organiz keksoz pour Inner Islands. Zot konpetisyon pou fer kot zot menm laba. Final sa konpetisyon pou fer le 27 Zen, ICCS, apartir 3 er ziska 5 er apremidi. Manm piblik i ganny envite, me anvi ki lakantite plas i limite, NCC pe demann sa ki anvi vini pour kontakte son biro pour rezerv zot plas. Lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmine Oumarji, i dir ki dernyen aktivite sa festival pour en parad zanfan ki pou fer dan lavil. Bann lekol primer, apre lekol eksepsyonnel osi pe join forces avek nou. Nou'n donn zot en pti liv. Prezan zot swazir sa liv, zot pou al dress zot bann zanfan dan sa bann costume. 8 a 10 zanfan par lekol. I pou en zour Sanmdi apremidi, le 8 Zilyet. Nou pou konmans kot ICCS e nou pou marse round the clock tower. Bann manman desann, bann papa desann, tantin, tonton, kouzen, kouzin, zot tou vini, vin support nou bann zanfan. Mersi pour swiv. Bonswar.